Dihamuna mangina sikap mabarbar ni hadada buni jolma iman jolma na perjului tu dosa. Aha masikap mabarbarna ima ala dang jamok nasida. Jalalipe nasida tu si polisi. Di loas si polisi mengarajai dirina. Di loas dosai mengarajai dirina. Ido ubahen dioloi jolmana perjoloi ima si polisi. Sian kesadaran ni dirina dona sida gabe madabu tu dosa. Nah, asa boido di ela si polisi nasida di ela pikiranna gabe madabu ma jolmai tu bagasan dosa. Alanyaha ubahen di ela si polisi nasida oma amanginang nagabe suku-sukun na tubuh sian hita di sian turbukon. Sian hita buasa boy songoni. Di jamitaon manang diturpuk jamita di bodarion boru-boru ido imasi hawa dipilit uloki dipilit si polisi lao di ela alanyaha ala memang takas do ditada uloki ditada si polisi ima hagaleon ni boru-bori hagaleon ni si Hawaii. Jadi di hagaleon na ido ibana ubahen boy madabu tu bagasad dosa. Di terpukope takas do panadaw ni uloki panadaw ni si polisi di hagaleon ni si Hawa. Iblis tahu bahwa Hawa itu memiliki kelemahan. Mana kelemahannya? Kelemahan si Hawa yaitu Hawa kurang penguasaan diri. Hawa kurang penguasaan diri, kurang mengendalikan diri. Dang boy dirajai si Hawa dirina. Dang boy dikendaliho si Hawa dirina. Kekurangan pengendalian diri, kekurangan penguasaan diri adalah salah satu kelemahan yang dimiliki oleh Hawa sehingga di sanalah titik yang ditemui oleh iblis sehingga iblis memilih Hawa yang terlebih dahulu untuk digoda, diela, asaboi madabu tu bagasan dosa. Nah ternyata kalau kita lihat di paloas si Hawa do, Hawa memberi kesempatan kepada iblis supaya iblis itu mau mempengaruhi pikirannya. Asa di lehosi Hawa do kesempatan tu si polisi nalaho mangela pikiran dohot hadirioni nasida. Nah, ketika kita memberikan ruang, memberikan kesempatan bagi iblis untuk menggoda,
mencobai kita, di saat itulah iblis berhasil menjatuhkan kita ke dalam dosa. Nah, molo di ayat 2, di ayat 2 i, dungi nina boru-boru ima mandok uluki. Jadi do panganon nami sian perbuai ni hau akan nadi porlakon. Ya. Leleng ada orang so dipangasi hawa perbuai ni hawi nunga jumolo tarjorat. Nunga jumolo tarjorat ibana tu ela-ela ni sibolis. Ima taring tupatik. Ima naso panganon perbuai ni hawi. Molo ni narohani si hawa on, perlu si parsitong padohan ni uloki. Hawa sebenarnya sudah tahu hukum yang diberlakukan Allah terhadap mereka. Apa hukum itu? Tidak boleh memakan buah daripada pohon yang di tengah Taman Eden. Selainnya itu bisa. Dibotosi Hawa do hasil tongan ni patik ni dewata. Tetapi Hawa mencoba iblis sibolisi uloki diboto do uhum ni Tuhani nasongoni manang nadang. Nah, ketika Hawa memberlakukan seperti itu, pikiran ni si Hawa ya di parsitong sebenarnya songonon. Sebenarnya dia dona sumitong debata manang na ulo kodo ido dok rohani si Hawa. Alai asa diri pusi Hawa umalo ibana marningo patik ni debatai. Sian uloki, sian sibolisi, hapeng ido kesempatan ni si uloki, ela-ela ni uloki mabahen tarjorat si Hawa tu uloki. Au sugari amanginang, au sugari si Hawaon dan peduli di suara di hata ni uloki, au sugari dan di bege si Hawa suara ni uloki dan ditangihon ibana uloki, tentu di situ tidak ada lagi diskusi. Molo dan ditangihon si Hawai suara ni uloki dan diperdulihon i jala dan dibege aha hatani uloki sasitong ngadang terjadi diskusi di sana. Itu tidak akan ada diskusi tentang apa yang mereka bicarakan. Dan adong be nama kata hatai nasida. Taringo tu hau na diporla edeni. Jala ima namasa diterpukawan. Dileho si Hawa do, dileho jolmaido dirina waktu untuk makata hatai. Doho sibolis. Adorang so diula. Alai nungatarela ibana ima marhite pikiranna. Nunga digohi rohana ala nyaha ala dipaloas. Sibolisi soluk tu dirina. Dipaloas sibolisi mangela pikiranna hadirionna. Sialani ido amanginang ya unang ma tapaloas sibolisi mangela pikirata jala unang tapaloas sibolisi mangela hadirota anggo sa otipe anggo sedetipe anggo sa tokipe unang. Jangan pernah sekali-sekali
berhubungan dengan iblis. Jangan pernah sekali-sekali membuka celah kepada rayuan iblis. Unang sekali-sekali kita membuka percakapan dengan iblis. Mangalehon kesempatan makatahatai doho sibolisi. Ala namolo tabuka waktu kesempatan berdiskusi, berbicara makatahatai doho sibolisi, sebenarnya di sana kita sudah mulai jatuh ke dalam dosa. Nah, amang inang dibuan ulokido, dibuan sibolisido si Hawa, tu pangatusion, ia debata dang sude dilehon holong nai tujol mai. Nah, dibuang ma pangatusio songoni. Ia debata dang sude dilehon holong nai tujol mai. Siani boy berengota sai hira na adong dope naso dileho debata. Molos yan pakatayoni. Sai hera adong dope ditamuniho debata deba sian holong nai. Dang sude dileho debata. Jala disima tarela si Hawa. Tarjora, tarjollung ibana dibahen si bolisi. Ido di ayat tolu didok alai anggosian perbueni hau na dipasitongan ni porlaki didok debatado unang pangan hamu siani jala unang jamaham asa udang mate hamu alus ni uluk ima nadi ayat opati ima alus ni uloki dungi ninna uloki mamadok borobori dang natutu hamu mati ima alusna ya molo didok debata nadi ayat tolui dang jadi panganong muna jala dang jadi jamaah muna molo dipangan manangi jamaah hamu mate do hamu alai dibahas si bolisi alusna taringo tu hata patik ni debata na di ayat opati dang tutu hamu mate gabe tarela ma si Hawa di ela si bolisi iblis membuat manusia itu sendiri untuk meragukan kebenaran Tuhan dan apa yang sudah Tuhan berikan kepada manusia seakan-akan Tuhan menahan kebaikannya untuk kita. Nah, masuk tu horong dia do hitanwai amangina. Ya, o managabe suku-sukun dihita marhite turpuk budario. Masuk tu horong dia do hitanwai. Apakah seperti Hawa yang sepertinya meragukan kebaikan Tuhan saat ini? Taragu hodope akka pabahenan ni debata nadinggani. Apakah kita masih meragukan itu? Manang tong dope hita dihorong nasai paimahon alus nitangyang tahita naso makilalaho dope naung bulus dileho debata holong na tuhita sa sitong na amanginang hobar tuturpukon di situasi na songoni na songoni bodo murahita gabe majalo hatan sibolis ipola na songono. Kalau memang sampai saat ini kita masih meragukan kebaikan Tuhan kepada kita sampai saat ini,
Di saat seperti itulah kita sudah memberikan kesempatan kepada iblis untuk mengarahkan kita jatuh ke dalam dosa. Molo saha tu sonari akat tangyangta naso di alusi debata. Doa-doa kita yang belum dijawab oleh Tuhan sehingga kita diuji kesabaran kita untuk menantikan jawaban Tuhan. Ujian kesabaran itu, kalau memang kita masih meragukan akan hal itu, maka di saat itulah kita memberikan waktu iblis mencobai kita. Alani ido asabui hita ya unang tarjorat tu elani sibolis supaya kita tidak dicobai oleh iblis, maka jangan ragukan kebaikan Tuhan. Ido, jangan kita ragukan kebaikan Tuhan dan jangan pernah kita putus asa. Madele, menantikan setiap jawaban doa kita. Yang pasti jawaban doa kita selalu indah pada waktunya. Molo tang yang tai adonggo alus nadangi. Tuhan, berikan saya ini. Apa jawaban Tuhan? Ya, saya akan berikan. Sabar ya, Tuhan, saya sudah sabar. Saya sudah sabar, udah sebulan, setahun, 2 tahun. Tapi Tuhan belum memberikan jawaban itu. Ahadu alus ni debata, iya saya sudah dengar. Tetapi yang kamu minta itu bukan itu yang terbaik bagimu. Saya akan memberikan ini. Nah patuluhon, ay buhado Tuhan, si pardo si piga doho. Ay hupangido on ilah koon. Apa jawaban Tuhan? Bukan ya dang lomon alai lomok kudo. Bukan kehendakmu yang jadi, tapi kehendakkulah yang jadi. Oleh sebab itu setiap jawaban doa kita pasti kita terima, tetapi sesuai dengan jawaban Tuhan, karena jawaban Tuhanlah yang terbaik bagi kita manusia. Maka jangan pernah ragukan jawaban Tuhan dalam doa-doa kita. Kalau kita meragukan jawaban Tuhan atas doa-doa kita yang belum Tuhan berikan, maka di sana, di dalam keraguan kita itu, sasitongna, nunga, be, talehotik itu sibolisi, laho mangujuni hita. Asa madabu hita tu bagasan dosa. Alani amanginang dohonot tama unang olohita berdiskusi manang makatahatai doho sibolisi. Wasa hudok songoni. Jangan pernah berikan kesempatan berdiskusi dengan iblis. Kenapa? Ala daging taong galedo. Ya, pamatang taong galedo. Ala ni hagalio tai murado hita terbuan kepada keraguan itu. Untuk mengatasi itu apa? Ya, huaso doho holong ni rohani di bata ima tapangasahon di bagasan mulutta. Ketika kita mengandalkan kuasa dan kasih Allah terhadap diri kita, maka kita tidak akan ragu apapun yang kita hadapi yang terjadi. Ketika kita melakukan itu, maka kita tidak memberikan kesempatan berdiskusi dengan iblis. Alani unang paloas diritai dikuasai hagio ni daging taong. Jangan pernah berikan dirimu itu dikuasai oleh nafsu-nafsu kedagingan. Amanginang adong padohan di hatabata songonon. Siap jari-jari, siap botohon ninadokan. Siap jari-jari, siap botohon. Pangiduan ni pamatang dakya macadi.
sainanggo tabba dangadong mangidomoro molo tapangasakon hagiok ni daging tay. Kalau memang kita biarkan kuasa kedagingan itu, ingat, kedagingan kita ini tidak pernah merasa puas. Selalu minta tambah, minta tambah, minta tambah. Ketika ketidakpuasan itu, maka disitulah kita terjerat oleh karena kuasa kedagingan itu. Di ayat onom, didok dungi sai di panok noti boru-borima perbueni hawi dibahen denggana panganon jalapia mata nasida marnida. Nah, nunga terjolung, nunga dapot jorat ni si polisi si Hawaii, jol mana perjolui gabe dioloi nasidama siang kesadaran ni si Hawa do laho menikmati pia matana marnida perbuai ni hawi pia matana marnida perbuai ni hawi nangpe di boto ibana tung nasojadi pangano ni alai kesadaran ni ibana menunjukkan bahwa matanya sangat ingin menikmati buah daripada pohon yang di tengah Eden itu. Ai hawi ima parbinotoan taringo tu nadenggan doho taringo tu naroa doi. Jalanunga di orai de bata asa unang di pangan nasida. Asa unang di jama nasida alai di loasi hawa do dirina dihuasai pamatang nai marhite sian pamerengan saha tu nama daisa ima hagiok ni daging didok pia matana marnida hape molonunga hagiok ni daging manang waso ni hadirion ni jolma totu terbatas do pakorhon ni boy do gabe dan peduli be tu aturan ya. Jadi boy madohonon molonunga hagiok ni dagingi manang molonunga hagiok kuaso ni hadirion ni jolmai terbatas do pakorhon ni boy do alani gabe so parduli be tu akka aturan nani atur honi de mata tu nasida dan boy do dan perduli be tu akka adat boy do dan perduli be tu akka hatani de bata sadok mangoloi hagiok ni daging namana hagiok ni dagingi membutakan semua yang baik. Dibuta hodo taringok tu etika, dibuta hodo taringok tu aturan, dibuta hodo taringok tu adat, dibuta hodo taringok tu hatani debata. Ima na sai ya mangulahon lomona sadiri. Ima na masa tu si Hawa doho nang tu si Adam. Gabe mardosa ma nasida dima na mga lausi hatani debata amanginang sasitong na molo taringo tuturpukon nunga masay joton di parata-rata di Hitaganuk. Apakah itu melalui khotbah setiap minggu manang di pertanyaan alai tuanima asa memang molo dimunculkan kembali firman ini dari nats kejatuhan dosa memang napaingoton hapus seot tadi nama parata-ratahon hapus seot tadi ala memang sahak tu sadarion
sahat tutikion marhuaso do simbolisi marhuaso do portibio marhuaso do dosai marhuaso alai di naung marsaringar hatani debata diganuk tiki asa didok di pagirgir to dini debatado akahalak na porsiai dang di itopi ha porsionai di nalaho madalani aka ari-ari di portibion ala di portibio do hita asa marhite Jesus Kristus nau makamonakon banua torui nau makamonakon dosa do simbolisi ima di apehon diwariskan kepada orang percaya supaya memiliki kekuatan di ganuk halak naposia dang marhuaso be simbolisi dang marhuaso be nang dosai karena kita sudah dibekali dengan kuasa Allah melalui kematian dan kebangkitan Yesus. Huaso ni Yesusi nau di memehon tuhi taganuk na porsia nagabe ima gabe bohalta nalaho mangalo sudi akasubia ni dosei simbolisi marhite hatani debata di bornino asa sadapuda doh pangajario di songo dia do hita halak na porsiaon saliling hita di portibion aha donanan si pautu paota trikta metodeta nalaho mangalo aka ela ni simbolisi totu nunga di bohali behita marhite hatani debata di bornginon na perjolo di tonai hita asa unang ma tapuka anggo satokin maka tahatai doh simbolis jangan pernah buka pembicaraan dengan iblis. Ketika kita membuka pembicaraan dengan iblis, maka di situ kita sudah mulai jatuh ke dalam dosa. Na paduahon asaboi hita makan monak konsudisian huaso na maralo tuha porsiota unang tapangasahon hagio ni perdagingota molo hagio ni perdagingota do ta patujolo totu mapitung do si malolong tahun mernida aka aturan do patik ni debata mapitunggo parnida tahun taringo tu aka adat nang etika na dumenggani naung tahangeluho di bagasan haporsiota alani unang tapangasahon hadiriota na pertolun da perpudi asa di bagasan na madalani ari-arita di portibio sa di hari pehita sahat tua diga pehita mangulu di portibion totu ta pangasahuma waso ni debata alaniaha holong nai nunga di woseho bedihita ganuk na porsea dakola di halak na porsea sadok di portibion dangadong nabuni holong i debata maradopon hita jolma alai di woseho do sude saluhuna sau seusena imam berhite anakna Tuhan Yesus Kristus huaso do holong naima tapangasahon jangan pernah ragukan itu molo adong peamanginang sahatus onari dang dapokmu elus ni tangiangmu alepos roham di debata punya hak bahwa kehendaknya lah yang jadi bagi kita dang lomota alai lomona do basa lomona alahita natinopana do molo hita natinopana totu nama nopahita do nama ngaturhon na hobar tulomona ikonido nagabe tartanum di bagasan rohata molo nung tartanum saluhu nai totu percayalah bahwa kita tidak pernah jatuh ke dalam rayuan iblis. Amin.